Portachón, sé que eres tú. ¿Qué hay, Pitufina? Filósofo. ¿Cómo supiste? Y supongo que tontín. ¿Todo bien? Díganme, ¿qué están haciendo aquí? Sabíamos que tramabas algo. Yo causé todo esto, Portachón. Pero, Pitufina, el bosque prohibido es muy peligroso. Por lo menos tengo que advertir a esa aldea perdida. Somos el equipo Pitufo y somos unidos. Así que iremos contigo. No puedo pedirles que hagan eso. Pero no lo pediste. Nos ofrecimos. Gracias, chicos. Primero lo primero. ¡Wow! Tecnología insectosa. Según mi mapa, debemos estar parados justo enfrente de este enorme y alto muro de piedra. ¡Listo! Un pequeño paso para 4 pequeños pitufos. Ok, prosigamos. ¡Wow, wow, wow! ¡Wow, wow, wow! Lindas flores, lindas flores, flores bonitas. Nos acabamos de conocer, no soy esa clase de pitufo. ¡Ay!